faaplaneina oe i lau viiga. O lou mamalu paia ia faaneeneina. Agelu mau o le lagi, kerubi ma serafi, manu mataitasi. Ia faaloalo i le Atua, o mai tatou tapuai. Ifo mai Ifo mai lou ao, se i ou faapaneina oe i lau viiga. O lou mamalu, O lou mamalu paia, ia faaneeneina. Agelu mau o le lagi, Agelu mau o le lagi, kerubi ma serafi, manu mataitasi. Ia faaloalo, Ia faaloalo i le Atua, o mai tatou tapuai. O lou palelea, O lou palelea, lou tupu, laei oe, laei oe, i le viiga ma le mamalu. O lou palelea, O lou palelea, lou Alii, Iesu, Iesu, ou te ifo toatuli ma vivii. Ulufale lona loto ma le viiga. Lona faitotoa ma le pese ia leotele. Sisio lima i lou viiga. Te tautau atu lou mamalu. Ia alalaga, Haleluia, Hosana. Te ifo atu lou mamalu. Toe fia tepa i le mafutaga O e pele i le loto lenei ua valavala. Mamanatu i faigata Ona o le galuega Puilea o lo iai au taui ua saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lou tauilea. Ia te i taliga lologo Ina ua tu mai le tootoo O le amu le foaga O le finagalo lea o le fono. E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei foi vaega o le afiafi i le suafa maualuga o le tatou Alii o Iesu Keriso e toe faatalofa atu ai le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV. Malo le galulue i lenei vaega o le afiafi, malo foi le onosai i le afisiga o lenei aso. Ia, e i nisi o le tatou aiga lea ua agai atu i maota ma laoa, na ususeu foi i tiute ma faiva o lenei aso. Malo afua i lau maua, malo foi le galulue, malo le onosai. Lea ua faaiuina ma le manuia galuega fai o lenei foi aso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua taitai manuia atu lo outou soifua i maota ma laoa, aemaise le aiga o lo o tapuai mai. Viia le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Lea ua faataunuuina manuia galuega fai o lenei foi aso. E i ai le manatu, e i ai foi nisi o si o tatou atunuu, aemaise foi nisi o si o tatou aiga lea ua agai atu i fale faigaluega i lenei afiafi, o i latou ia o lo o feagai foi ma galuega afiafi, galuega po, ia, aua foi le tausiga o aiga, malo fai o le faiva, malo foi le tautua aiga, malo le tautua nuu, tautua ekalesia, malo le tautua i le Malo, malo le auauna i le Alii e ala i le tatou auaunaga i tagata. O le tatou faamalo lena ia i latou uma lava, tautai o le ala, ia, le au ave pasi ma le au ave taxi, o le au ave courier, ia, o i latou o lo o feoai i luga o le, o le vasa, ia, o i latou o lo o faapena ona galulue i luga o le ea, malo le soifua manuia. Talofa, talofa, talofa lava. E le faagaloina le faatalofa nei o tatou tuaa sinasina, ia o lo o tapuai mai maota ma laoa i so o se taimi, so o se aso, i so o se minute, i so o se itula. O i latou ia o lo o tui i tapuaiga aua se manuia o aiga. Malo faafetai i la outou pito laau, tama ma tina, ia o la outou tatalo ma la outou tapuaiga o lo o manuia ai faiva o Samoa. Ae a le lau o le talalelei i ao faalupega, ia feoi o le talalelei, so o se fatafaitaulaga, malo le soifua manuia, malo foi le faatoetoe, ia o lo o outou tutū pea i Matagiolo, aua se manuia o Samoa ma atunuu e mamao. Malo o tatou faauiina lea o le tatou auaunaga manaia o le manava o galuega pei ona i ai afiafi taitasi. Auina atu mo oe i le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel ia i aso taitasi i le afiafi. E le faagaloina foi nai auauna o talavou, o tupulaga o tama ma teine, ia o lo o matou oloolo pito vaa i lenei foi itu o le misiona, o lo o matou galulue faatasi. Faatalofa atu outou susuga i faafeagaiga, taitai o Ekalesia, taitai o faalapotopotoga, Ia alofa tele atu ma outou, malo foi le saili, malo le taupati mai foi i lenei tausaga. Ia e le faigofie le sailiga o le auro ma le penina o lo o i le afioga a le Atua. Ia e tōmatauina ai pea le olaga faatuatua o le tagata kerisiano, ia aemaise o si o tatou atunuu pele o Samoa. Malo, faafetai i la outou galuega fai. Ia e le o muta la outou galuega i lea aso ma lea aso. E faapitoa foi se faatalofa ma se faafetai e le faagaloina ia tatou tautua ma auaunaga eseese o lo o lagolagoina le tatou auaunaga po o le tatou misiona ina ia au le talalelei i so o se atunuu o lenei lalolagi, so o se tagata Samoa o lo o aumau ai. Ia faafetai atu i tatou sponsors uma lava, tatou major sponsors ma tatou sponsors o lo o faapena foi ona fesoasoani mai. Faamanuia tele le Atua e tusa ma la outou galuega fai. Ia o lea tasi lea vaega o la outou talaiga e ui tatou te le o i faitotoa ma tatou o i so o se magaala ma aai tatou te tala'i ai le finagalo o le Atua. A lea lava ua tuutuu mai la outou tauau tatou te galulue faatasi, ia aua le talaiina o le finagalo o le Atua i so o se auala ua mafai ona aumai e le Atua i lenei taimi tatou te fai ai le talaiga, ia, ina ia tatou faia, o a mea uma ua mafai ona tatou faia i lenei taimi, fai loa manu o maua le avanoa, manu o mafai ona fai, tatou te tala'i atu ai le finagalo o le Atua. Ae tatou te le i oloa la i le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi, ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai, aemaise lava nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga. Faamanuia le Atua i lou auai mai, faamanuia foi le Atua i lou mafuta mai. Viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. E talitonuga, ia lea ua agai mai le susuga i le faafeagaiga ia Iosefo Visesio, faafetai tele le mafuta mai. Ia tatou feiloai foi i se taimi e le o toe mamao aua le tatou polokalame pei ona i ai o afiafi o Aso Lulu taitasi o le Laoai a le Tupu. Ia e manatu o le a tatou agai loa i le tatou manaia o le manava o galuega e pei ona faatulagaina mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. E i ai nisi o le tatou aiga mulimuli mai, se taimi tatou e faafofoga foi ma e faalogologo i le upu a le Atua, ia faamanuia atu le Atua ia te oe, tusa lau faafofoga i le Afioga a le Atua. Ia o i latou lea ua mafai ona maua le avanoa i lenei taimi, ia tatou faalogologo ma le totoa, ia ma ia tatou faalogologo lelei po o le a se finagalo o le Atua mo i tatou. Lenei afiafi, o le faigofie ia o le tatou manai, o le manava o galuega, aua ne i galo ia te oe le lua feagaiga ma lou Atua. Masalo na ua e matau mai, ia o le tatou tusi na ua i luga o le tatou polokalame, o le Hosea lona mataupu e ono, ia, lea o le a agai atu ai le tatou manai lenei afiafi, ina ia mafai ona toe faatepa i tatou, taimi foi na aumai ai le savali ma le finagalo o le Atua i lenei foi perofeta e tau atu i le nuu, ina ia ia oo le salamo i tagata uma, ma ia tatau i tagata uma ona salamo ma lafoai i galuega leaga, ma aua le tauimasui, aua le lē faamagalo atu, mea uma lava. Ia, lea ua fesoasoani mai ai le Afioga a le Atua mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. O le savali po o le finagalo o le Atua na avatu e perofeta e ave i lona nuu, ina ia mafai ona oo le salamo i loto o le tagata, i loto o le nuu. Ona faapea lea o upu a le perofeta Hosea na fai atu i le nuu, Isaraelu e, ina omaia, na tatou toe foi atu ia iā Ieova. Samoa o lou atunuu pele, e le o le savali lea mo i tatou i lenei taimi, o le taimi o le tatou omai faatasi ma tatou toe faasaga atu i le Atua, ma tatou toe foi i le Atua, aua o Ia na, pei o upu a le perofeta na fai i le nuu, o Ia na te faamalōlōina outou. O Ia na fasia outou, o Ia na saeia outou loto, o Ia na na fofōina outou. E faapena uma le fesoasoani atu ma le faamanatu atu o le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. ua oo le taimi tatou te toe fo'i ai i le Alii. Na aumaia, tatou toe fo'i atu iā Ieova, auā o ia lea na te faamaloloina i tatou. O ia lea na te fofōina o tatou manua. Viia le Alii. E faapea uma lava le soifuaga lea tatou te i ai, e i taimi e fai lava le loto o le tagata, e i le taimi ua fai lava le, le poto ma le atamai ma le iloa o le tagata, ia ua mamao ma le Atua. A o le faamanatu lea a le perofeta na fai atu i le nuu, Isaraelu e, lou nuu e, ua faapea ona fetalai mai o Ieova o lo outou Atua, Inā omaia, inā tatou toe fo'i atu ia iā Ieova. Ae a taua Samoa le atunuu pele, Samoa le atunuu tofi. E le o le taimi, e le o le aso, tatou te toe fo'i atu ai iā Ieova. Viia le Alii, auā o Ia na te faamaloloina i tatou, o Ia na te fofōina i tatou. O a mea uma o lo o Manu'a ai outou finagalo, o a mea uma o lo o manu'a ai o tatou loto ona o le folauga ma le savaliga faaleagaga e le faigofie, inā tatou toe fo'i atu ia iā Ieova, auā o ia na fasia outou, Isaraelu e, o ia na saia outou loto, a o ia foi lenā na te faamaloloina outou, o ia foi lenā na te fofōina outou. E faapena uma le ata o le savaliga lea tatou te i ai. O le toe faamanatu mai a le perofeta e tau atu i le nuu, aua ne i galo ia te oe le lua feagaiga ma lou Atua. Isaraelu, o oe na tautō ai Ieova. Samoa, faapena foi tatou a taimi na lua osi feagaiga ai ma lou Atua. Sa faapena ona e tautino, sa faapena ona e tautō. Viia le Alii, ua oo le taimi e lafoai o tatou tagata tuai, ae tatou toe fo'i atu iā Ieova ma o tatou loto salamou. Viia le Alii. Salamō lona uiga o le tatou fulitua mai le leaga, ae tatou faasaga atu iā Ieova, ma tatou vaavaai atu i le Alii, Po o le a le finagalo o le Alii mo i tatou, auā o i tatou uma, la le Afioga a le Atua, o i tatou na filifilia e le Atua anamua, o i tatou foi na tofia e le Atua anamua, anamua lava. Viia le Alii. Faapea lea upu a le tagata o Hosea, Isaraelu e, o Ieova lea na te faaolaina mai outou pe a mavae aso e lua. A oo i le aso tolu, o ia lenā na te faatutūina outou, tou te ola ai i luma o Ieova. Sauni, tapena, o le a faia e le Atua le vavega, viia le Atua, ae fai mai e a, o ia na te faaolaina outou pe a mavae aso e lua. A oo i le aso e lona tolu ai aso, o le Atua o Ieova o Isaraelu na te faatutūina outou ma outou ola i luma o Ieova lo outou Atua. Viia le Alii. O lo o talanoa i le I le taimi e tatau ai ona toe fo'i le nuu i lo latou Atua, e tatau ona salamō, e tatau ona fulitua mai le leaga, e tatau ona o ese mai le latou solitulafono ma mea uma lava, a ia latou salamō ma le faamaoni, leaga o le Atua, o ia lea o le a sauni e na te faaolaina lona nuu. O le Atua lea ua sauni na te faatūina lona nuu. A i luma o ona fofoga. Amene. Viia le Atua. O lea la ua aumai le savali a le Atua i le nuu e tau atu i le perofeta. Lea ua, lea ua agai mai le Atua Samoa, Kerisiano, o lea ua agai mai le Atua i lona taimi e tatau ai. Viia le Atua. Po o le a le faigata, po o le a le ogaoga, po o le a le, le, le faigata o le mea o lo o faasavalia ai tatou e le Atua i lenei taimi. Fai mai laia o le Afioga a le Atua, tau atu i lou nuu, ua ou sauni e faaolaina i latou, ua ou sauni e toe faatu i latou. Faapea lea o tala a le perofeta i le nuu, Isaraelu e, ua sauni Ieova e afio mai i le taeao, ua sauni mai foi Ieova e afio mai i le po e lua, aemaise ia tapenaina outou loto ma outou finagalo. Tou te le iloa ea, o lo o tausisi atu ia iloa Ieova e outou. Amene. Tapena, sauni, ia saunia lona afio atu e pei o le taeao, e afio mai foi ia te i tatou e pei o le ua, e pei o le timu mulimuli ma le timu muamua i le eleele. Ia le Alii, e ese lava mea a le Atua pei e le fetaui i le mafaufau o le tagata, a o upu ia a le Atua na fai atu i le perofeta e tau atu i lona nuu, Salamo, lea ua sauni le Atua e agai mai. O le Atua o le na faamalolo ia te outou, o le Atua o le na fofoina outou, tapena, lea ua agai mai le Atua, e pei o le a? E pei o le afio mai o le Atua e pei o le taeao. E pei lona afio mai ia te i tatou e pei o le ua, e pei o le timu mulimuli ma le timu muamua i le eleele. Tele ia o le ata na e aumai ina, i nā sala mo ia outou. Foi mai, foi mai i lo outou Atua, o lea ua tapena le Atua na te faaolaina outou. Faapea lea o upu a le perofeta, Efaraimai, se a ea se mea ou te faia ia te oe? Iutai, se a ea se mea ou te faia ia te oe? Auā ua pei o le puao i le taeao la outou amio lelei, e pei foi o le a, sau foi i le vaveao ona mavae atu. Aleluia. Efaraimai, Iutai, se a se mea ou te faia ia te oe? O le finagalo lea o le Atua i le perofeta e tau atu i lona nuu. Haleluia. Efaraima, Iuta, se a se mea ou te faia ia te oe? Ua ua pei o le puao i le taeao la outou amio lelei. Amene. Ae uma age fai mai, e pei o le sau foi i le vaveao ona mavae atu o la outou amio lelei. Ah, kaukai. Ah. Feagaiga, o loo talanoa i le feagaiga, ua galo i le nuu o le Atua, o loo malamalama fofoga o le Atua i luga ia te i latou, a o latou agasala pea, a o latou solitulafono pea, a o latou muimui pea i lo latou Atua, a o latou le talitonu ma latou faatuatuanai lo latou Atua. Ia le Alii, ua galo i le nuu, leai o lo o leoleoina i latou i fofoga o Ieova. Amene. Faatoa amio lelei lava pe a oo ina sau le feau. Amene. Ia pe tai pei o le tai pei o le, o le, o le tagata faafoliga seiloga e vaai atu ua savalivali mai le auauna a le Atua faatoa tago e fai lelei se mea, faatoa teu lelei le amio. Seiloga e sau i le fale o le Atua faatoa amio lelei. Viia le Alii. Ae fai mai le tala a le Atua na fai atu iā Hosea, Hosea, fai atu i lou nuu, Efaraimai, se a se mea ou te faia ia te oe? Iutai, se a se mea ou te faia ia te oe? Auā ua pei o le puao i le taeao la outou amio. Amene. Haleluia. Haleluia. Mai ae pei o le sau i le vaveao, ona mavae atu. O uiga se tamai taimi ae amio lelei ai. Haleluia. A, a faafaigofie, ua tele taimi e amio leaga ai, ae laitiiti le taimi e amio lelei ai. A na fai mai pei o le puao i le taeao la outou amio. Ae pei o le sau i le vaveao lea, le mavae atu. Amene. Aua ne i o tatou faafoliga i luma o le Atua, ua uma ona osi le lua feagaiga ma lou Atua. Aua ne i galo ia te oe le lua feagaiga ma lou Atua. Le aso ma le taimi na e talia ai Iesu e fai ma Alii ma Faaola, na e faanofo tupu ai o ia i lou loto ma lou finagalo, ma e tuuina atu atoa lou tagata ia te ia, e pule ai le Atua. Amene. Aleluia. Ia, o a mai le tatou feagaiga ma le Atua. Ia, o le isi ia pe ua sili atu lava le feagaiga ma le toalua nai lo le feagaiga ma le Atua. Amen. O le isi ia pe ua sili atu le feagaiga ma, ma, ma le isi tagata. A ua lafoai le feagaiga taua o le feagaiga ma le Atua. Te iloa a oo le taimi e lelei ai le lua feagaiga ma lou Atua, e faapena foi ona mausali le lua feagaiga ma lou toalua, le lua feagaiga ma lau fanau. Amene. So o se mea lava, viia le Atua. Lea la e fai mai le tala a le Atua iā Hosea, Hosea, fai atu le nuu po o le a se mea e mananao ai ou te faia mo i latou, leaga lea ua pei o le puao i le taeao le, le latou amio, ae pei o le, le, e pei o le sau i le vaveao na mavae atu. Lona uiga e le tumau. A pe foliga mai foi e lelei le pou, ae oo loa i le taimi e alu ese mai ai lona aiga, ia ona pule lava lea o lana, ona ia i lana mea e fai. A, talanoa ia te i tatou uma lava, leaga e i ai le taimi e galo ai ia te i tatou faapei ona galo e, e, e Isaraelu o lo latou Atua, na galo ia Isaraelu o le Atua na faamaloloina i latou, na galo ia Isaraelu o le Atua na fofōina i latou. E vaai. Amene. Mai loa lea o le Atua, fai atu i lou nuu, se a se mea ou te faia ia te oe. Amene. Fai mai lea o le Atua, fai atu le perofeta, o le mea lea, ua ou fasia ai latou e le au perofeta. Ia le Alii, ua fasiotia i latou i upu a lou gutu, o au faamasinoga foi, o le malamalama e alu atu lea. Haleluia. Aisea? Leaga foi ua le tumau, ua le faaauau pea la latou amio atua ma lo latou amio lelei. Fai mai laia, ua fasiotia i latou i upu a lou gutu, o au faamasinoga foi, o le malamalama e alu atu e pei o le afi. Viia le Alii. Mai o le mea lea ua fasia ai le nuu o le au perofeta. Ona ua, ona ua amio leaga, ua galo le Atua. Viia le Alii, ua galo le alofa o le Atua na faaolaina ai latou. Fai mai loa laia o le, o le fuaiupu lea e faamamafa i le tatou manai i lenei vaega o le afiafi. Auā o le alofa ou te loto i ai, ae le o le taulaga. Ia iloa foi le Atua e sili lea i lou manatu i taulaga muli. Amene. Manaia. Oh, praise the Lord. Ka fēfē oka se lelei o lenei Atua. Se matautia i nā tele o lenei Atua. Na ia manatu mai ai lona nuu. E ui na ia saeia loto o lona nuu, e ui na ia fasia lona nuu, a o lea ua sau le Atua lea, fai mai o lau faamasinoga foi e alu atu e pei o le malamalama. Mai laia o le Atua ia Oseose, a fai atu le nuu, auā o le alofa ou te loto i ai. Viia le Alii. E laualuga lava mea uma i le alofa. O le fusi lea. O le fusi o mea uma. Le alofa lea lea na sau mai Iesu, sau Iesu. Faataunuu ai le Tulafono, leaga o le Tulafono ua, ua, ua le gata ua fasiote ai tagata, a o le Tulafono ua, ua amata ona saisaitia ai tagata. Sau lea o Iesu, aumai le fusi lea. Fusi mea uma i le alofa. Ah, viia le Alii. Tele o tagata na faamaloloina Iesu. Tele tagata na omai ia Iesu. Pau lava le fetalaiga a Iesu, ina alu ia, aua e te toe agasala. Amene. Ae manatua le Tulafono, a e agasala, ona fasioti lea o oe, ave oe i tuapa ma fetogi maa. Ae fai mai le Atua ia Osea, Osea, fai atu i lou nuu, auā o le alofa ou te loto i ai. Amene. O le finagalo lena o le Atua. Te loto i le alofa e le o le taulaga. Ia iloa foi le Atua, e sili lea i lou manatu i taulaga mu. Wow. Hallelujah. Amen. Fai mai le o le Atua, Isaraelu, auā ua outou soli le feagaiga, e pei o Atamu. Ua latou pepelo ia te a'u i lea mea, ua latou soli la'u feagaiga. Amene. Praise the Lord. Ah, e vaai ai le mamao o le mea ua toe ave i e le Atua, faatepa ai lona nuu. Ma ia toe faapea atu ai, o sea fai atu i lou nuu, ua latou soli le feagaiga, e pei o Atamu, ua latou pepelo mai ia te a'u i lea mea. Ia le Alii, faamanatu loa lea e le Atua i le nuu. Hosea, fai atu le nuu, o Kiriata, po o Kiliata, o le aai lea o e fai amio leaga. O le aai o le toto, o le aai o le leaga, inā fo'i mai, inā sala mo ia, ma fo'i mai i lo outou Atua. O a'u ou te faamalōlōina outou, o a'u ou te fofōina outou, ae o ese mai i Kiliata o le aai o e fai amio leaga, o le aai o le toto, o le aai o loo leaga. Amene. O a mai la le lua feagaiga ma le Atua i lenei vaitau o le soifuaga o lo o tatou i ai. Seki le lua feagaiga ma lou Atua, viia le Alii. Tau ona toe faamautu le lua feagaiga ma le Atua, faafetai ia Tama o lo o maua le avanoa. Kiliata o lo o talanoa i le faafanoga. Tatou o ese mai le tuuinanau, le tuuinanau o le tino, le tuuinanauga eseese uma lava e fano ai tatou. Viia le Alii, ia tatou mamao mai tuuinanau eseese uma lava. Faapea lea o le tala i le Atua na fai atu i le perofeta, faamanatu i lou nuu o le feagaiga a Atamu, na ia pelogia ai au. Amene. Ia atonu o lo o tele ni taimi e soli ai e tatou tatou feagaiga ma le Atua. A, aua foi nei tusia lota lima i le isi uso a Kerisiano. Tatou uma, leai lava se isi e le faamaoni i le feagaiga ma le Atua. Ae tailoa, ia tatou faamaoni. Vave ona tatou salamo. Vave ona tatou toe liliu ma o tatou toe foi atu i le Atua. Aua ne i o tatou tumau ai i Kiliata o le aai o le amio leaga, o le aai o le toto. Ia le Alii, aua ne i avea le tatou feagaiga pei o le feagaiga ma Atamu ua tatou pelogia le Atua i mea uma. A lea aea, e malamalama fofoga o Ieova i luga o lona nuu. E faapena uma le ata o i tatou Kerisiano. O lea lava ea, pupula mai le malamalama o fofoga o Ieova i luga ia te i tatou, a lea lava e tatou te, a lea lava tatou te amio leaga, lea lava tatou te faia le agasala. Ia le Alii, e faapei o le nuu o le Atua. Ah, inā tatou foi ia i le Atua. Pei o le finagalo o le Atua i lona nuu. Ah, amene. Fai mai laia o le Atua, e faapena uma a Isaraelu. Viia le Alii. E faapei ona lamalama i se tagata o e faomea, e faapea foi le auositaulaga ona fasioti tagata i le ala i Sekema, auā ua ulavavale i latou. Amene. Matua silafia e le Atua le aiga o Isaraelu ua matua leaga lava. Ua i ai le faitaaga, ua i ai le, le amio leaga. Viia le Alii. Viia le Atua manatua e, e tutusa a, o, o Iuta o Efaraima. Peteleema Efaraima, Peteleema o Iuta. Lea fai mai ai le tala a le Atua na fai atu iā Osea, Ua leaga lou nuu. Ua aʻu iloa i le aiga o Isaraelu, le mea e matua leaga, ua i ai le faitaaga i fea? I Efaraima. Ua leaga Iuta. Fai mai la ia o le tala a le Atua na fai atu i lona nuu, Iuta e, Ua tuu mo oe lava le selesele gasaitu, ina ua ou faafoisia le tafeaga a lou nuu. Praise the Lord. Ah, viia le Alii. Amuia i tatou, leaga o tatou o Isaraelu faaleagaga. O tatou o Efaraima faaleagaga. O tatou o Iuta faaleagaga. Lea na fesili ai le Atua i lona nuu, Efaraima e, se a se mea ou te faia ia te oe? Iuta e, se a se mea ou te faia ia te oe? Viia le Alii, ma faamanatu atu e le Atua i lona nuu, leaga ua pei o le puao i le taeao la outou amio, ae pei o le sau o le vaveao ona mavae atu. Amene. Viia le Atua, ia o le ata o le tatou amio femoumouai, o le ata o le olaga o le tagata e femoumouai i luma o le Atua, e le tumau i le Atua, o le tagata e na te le i iloa le alofa o le Atua. Ah. Le alofa lea le fai mai le Atua, auā o le alofa ou te loto i ai, ae le o le taulaga. Ia iloa foi le Atua, e sili lea i lou manatu i taulaga mu. Praise the Lord. Po o le a le tele o tatou mea e fai i le Atua. Po o le a le tele o tatou mea e ave ma le Atua. Fai mai le Atua, Hosea, fai atu i lou nuu, auā o le alofa ou te loto i ai, ae le o le taulaga. Ia iloa foi le Atua e lou nuu, e sili lou alofa i lou manatu i taulaga mu. Ia le Alii. Aisea? Leaga ua outou solia le feagaiga, e pei o Atamu ua ia pepelo ia te au. Ia le Alii. Ia le Atua, o le faamanatu lea mo tatou. Aua ne i galo le lua feagaiga ma lou Atua. Aua ne i tatou soli le tatou feagaiga ma le Atua. Ia tatou tausi le feagaiga. O le Atua, o ia o le Atua tausi feagaiga. O le Atua, o ia o le Atua osi feagaiga. O le Atua, o le Atua, o ia e na te le tuumavaega i lana feagaiga ma lana fanau. Amene. Manatua lenei afiafi. Fai mai le Atua i le nuu. Perofeta, e atu le nuu, na toe foi mai. Viia le Alii. Ua o au ou te faamaloloina i latou. Foi mai, o au ou te a, fofōina i latou. O au ou te faaolaina i latou, pe a mavae aso e lua. A oo i le aso tolu, ona ou faatutūina lea o i latou, ona latou maua lea o le ola ai luma o oʻu fofoga. Ia le upu ia a le Atua na fai atu e perofeta e ta'u i le nuu. Ah. Haleluia. Ua tatou te le o iloa, o lea ea, o lo o tausisi Ieova, ua saunia lona, lona afio mai e pei o le taeao, ae afio mai foi o ia ia te i tatou e pei o le ua, e pei o le timu mulimuli ma le timu muamua i le eleele. Powerful, oh, tautia le feagaiga, feagaiga a le Atua ma lona nuu. Ae a i taua? O a mai le lua feagaiga ma lou Atua? Aua ne i galo ia te oe. O la e, o la e uu a e le Atua le lua feagaiga. Leai ma se mea o le lua feagaiga o soli e le Atua. La e tausi e le Atua le lua feagaiga. Tatou foi, ia tatou toe faasaga atu i le Atua, ma ia tatou maua le loto Salamo, ua o ia, o ia na ia fasia i latou, o ia na ia fasiotia i latou, na fai mai e fuaiupu e lima, na ia fasiotia i latou i le upu a lona gutu. I ia le Alii, o lana faamasinoga foi ea, e pei o le malamalama e alu atu lea ia te i latou. Amene. Viia le Alii. Leai la se mea faigata i le finagalo o le Atua. A, finagalo a le Atua e faataunuu lona finagalo e faataunuu lava. O le mea lea e tatau ai ona tatou a, vave ona faamagalo, vave ona tatou salamo, vave ona tatou saili atu ia te Ia, manu o mafai ona maua o Ia. Aua ne i pei le tatou amio e pei o le puao i le taeao, ma le sau i le a, ma le sau i le vaveao. A ia tatou tumau, aua ne i o tatou faafoliga i luma o le Atua, a ia tatou tumau i le Alii ma le tatou feagaiga ma lo tatou Atua. Amene. Auā o le alofa ou te loto i ai, ae le o le taulaga. Viia le Alii, ia iloa foi o le Atua e sili ia te ia le alofa i lo o le manatu i taulaga mu. Haleluia. Ia le Alii. Ia o le tatou manai lena o le manava o galuega. Lea ua finagalo le Atua e na te a. E na te aveesea mai lona nuu mai Kiliata o le aai o e amio leaga, o le aai o le toto, o le aai o lo o i ai le leaga ma le agasala ma mea leaga uma, ae fai mai le tala a le Afioga a le Atua, Viia le Alii, ua aʻu iloa i le aiga o Isaraelu le mea e matua leaga. Ua i ai le a? Ua i ai le faitaaga, ua i ai le mulilua, ua i ai le fasioti tagata. Praise the Lord. Ua i ai le ifo i tupua, Efaraimai, Iutai, ua leaga lava Isaraelu. Upu ia a le Afioga a le Atua na fai atu e perofeta. Ah, viia le Alii. So o le savali o le tala lelei mo tatou i lenei afiafi. Aua ne i galo le lua feagaiga ma lou Atua. Fai mai lea o le Atua, Iutai, ua tuu mo oe lava le selesele gasaito ina ua ou faafoisia le tafeaga a lou nuu. Amene. Ogosaʻi ai gā, fea o loo faatafea ai oe le Atua, ogosaʻi ai gā. O fea o loo faatafea ai tatou e le Atua, ogosaʻi ai gā. Ae aua ne i o tatou a, aua ne i pei le tatou amio e pei o le, o le puao i le taeao ma le sau i le vaveao e le tumau i luma o le silafaga a le Atua. Ah. O lo o malamalama mai fofoga o le Atua i luga ia te i tatou, e pei ona pupula atu lona malamalama i luga o lona nuu, ma ia faamanatu ai ma avatu le feau i le perofeta, Fo'i mai, fo'i mai i lo outou Atua, ma ia tatau ia te outou le Salamo. Ia o le tatou manaina o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga, maimoa mai luga o upega tafailagi, malo foi le maimoa faafofoga mai le upu a le Atua. Ia o le upu a le Atua, o le upu a le Atua mo i tatou uma lava. Ia i ai le manuia o le Atua ia te i tatou. Faafetai tele atu i si o tatou aiga o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi i atunuu e mamao, aemaise foi matou i Aotearoa nei, faamanuia le Atua i le feagai ma galuega faaiu o lenei foi aso. Faamanuia le Atua ia i latou o lo o feagai ma galuega, ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava. Ta le itula e 5 agai le 6 o le tatou taulaga afiafi, ia ona agai atu foi lea o le tatou laai a le tupu, ia ma faaiuina ai foi le tatou auaunaga i lenei foi aso. Manuteleina tiute ma faiva, fuafuaga totoe o lenei foi afiafi. Ia o le a se upu o laavale i lau faafofoga Samoa, ia e matua atu i lau lou toutiti faitama le auaunaga a le Global Kingdom TV, ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava. Soifua ma ia manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UFB Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.